Jo, gutt, dann wëllkomm hei uewen an der Sportshal, Luc. Dann, fir e bësse waarm ze ginn, géif ech proposéieren dann, datt mer hei e klenge Warm-up um Kicker maachen. Ok. Meng Kanner spillen gäre Kicker. Ah, maja, tiptop. Ech sinn hei zwar och keen Expert dran, also dann, mee dann ass et jo da e bësse méi ausgeglach. Awer nee, du waars da mat de Kanner ëmmer spillen, ne? Oh, heiansdo, heiansdo, mee ech sinn awer net den, ja, voilà. Gutt, eent null. Ja, also wann mäi Bouf dat heiten elo gesäit, da gëtt deen, gëtt e rosen. Da schécks de deenen nix. Ee wëll ëmmer spillen an, ja, bon, an. Oh, selbst genéit, wat ass dat? Oh mei, oh mei, oh mei. Oh. Ah, een deent. Ech mengen, dobäi beloosse mer et. Da gi mer eriwwer. Nee, als Jugendlechen hunn am Frankräich, wou ech do war, do hat se och e Kicker stoen, déi hunn ëmmer gespillt an ech kréien dat, do war der, déi kunnte richteg gutt, an ech krut dat ni hin do. Dat geet esou séier, he? Ja, an bon, verléiert ee jo net esou gär, dann hunn ech gesot, ok, ech spillen ni méi. Ja. Wëlls de, wëlls de Kaffi? Gären. Jo, ech och, jo. Merci. Ja. Jo, gutt, déi éischt Fro einfach mol, Firwat Fussball? Firwat net iergendeng aner Sportaart? Wéi bass de op de Ball komm? Bon, also bei dat lung op der Hand, mäi Papp war Fussball, géif ech soen, mee och verréckt scho bal. An de Problem war, hien huet och Fussball, Fussball gespillt, hien ass aus dem Éislek vun, vun Harel Tarschong gewiescht, koum dunn op Ettelbréck an dunn huet e mat ëm déi 20 Joer huet e missen ophale mat Fussball spillen, well en eng, eng Krankheet hat, wou en am Réck wéi hat an dunn konnt en net méi spillen an dunn war. war et esou, datt hien eben zu Ettelbréck an de Veräi goung an Member ginn ass an do do am Supporterclub laang täteg war, am Comité täteg war an, oh, wat soll ech soen, eng 40 Joer geschafft huet, gehollef huet. Meng Mamm ass haut nach oder mécht haut nach zum Deel d'Buvette zu Ettelbréck. An dunn huet en ëmmer gesot, hie willt gären 3 Bouwen hunn, déi giffe Fussball spillen. Sou, an dann da läit et op der Hand, ech war den Zweeten. Mir hunn och allen 3 Fussball gespillt, déi déi zwee aner mëttlerweil net méi. Bon, ech jo och net méi, mee Awer nach derbäi. War awer esou, datt ech eben dee war, dee méi och Fussball verréckt war wéi heen. Ech ka mech erënnern, an der Schoul, ech war knapps doheem, dann hunn ech de Ball geholl a sinn ech op den Terrain gaang an meng Mamm zum Deel, jo, e bëssen beschwipst, net beschwipst, bedrunn hunn, well ech gesot hunn, ech giff léieren, hunn ech awer net geléiert. Eng kleng gekréckelt. An voilà. An esou ass, huet dat Ganzt da säi Laf geholl an da mäin Dram och iergendwann Profifussballer ze ginn. Ech war och da mat 16 Joer an d'Ausland, sinn awer mat 19 Joer erëmkomm, well ech gemierkt hunn, datt bei mir d'Athletik zum Deel gefeelt huet. Ech war net dee Gréissten an ech war och net dee Schnellsten, wat de Valeure sinn, déi, mengen ech, déi am Fussball um héijen Niveau ganz wichteg sinn. An dunn hunn ech iergendwann gesot, ok, sinn ech op Lëtzebuerg zeréckkomm an dunn huet dat Ganzt säi Laf geholl. An jo och ganz erfollegräich iwwer eng laang Zäit an nach ëmmer. Wéi muss ee sech d'Aarbechtszäit dann esou vun engem Nationaltrainer virstellen? Dat ass jo wahrscheinlech keng, et si keng gereegelt Aarbechtszäiten, ne? Wéi? Jo, dat ass eng Saach, wou ech och ganz oft drop ugeschwat ginn, wou d'Leit da soen, Oh, du hues jo elo 5 Méint Vakanz oder 3 Méint Vakanz. Ech spille elo den, also den nächste Lännermatch spille mir de 25. Mäerz zum Beispill, hunn am November dee leschte gespillt. Dat heescht, dat ass eng laang Period, déi fir mech perséinlech, bon, well ech kee Competiteur sinn, am Fong ze laang ass, well ech drop fiberen. Ech fiberen Méint drop, fir erëm kënnen däerfen ze spillen. An esou den Alldag ass deen, datt ech, datt ech awer ganz oft sollicitéiert ginn, wéi dat hei elo zum Beispill fir en Interview. Ech deplacéiere mech ganz oft bei d'Spiller an d'Veräiner, wat am Moment e bësse méi schwéier war duerch Corona. Vill Gespréicher, déi awer ze féiere sinn. Gespréicher, dann, ech wëll net soe wéi oft ech d'Spiller um Telefon hunn. Ech hat gëschter Owend zum Beispill nach laang de Lauriens um Telefon. An dann eben d'ganz Planifikatioun vun de Matcher, vun eisen, d'Analyse vun eise Géigner ze maachen. Ganz vill Diskussioune féieren och, ech si praktesch all Dag zu Monnerech op der Federatioun, well do eis Fussballschoul ass, well do all Dag esou vill jonk Borschte kommen an dann do och mam Cardonis Manuel, mam Mario Mutsch, voilà, diskutéiere mer all Dag iwwer Fussball, wat kënne mer anescht maachen, wat kënne mer besser maachen. Esou, dat ass dann. Do fält natierlech esou munches awer un. Jo, an och vill Fussball kucken. Ech kucke praktesch all Weekend, dann seet d'Fra zu mer, Wéini maache mer dat, wéini maache mer dat? An da soen ech, Ech muss do schaffen. Ech kucken dann, ma nee, mir hu jo mëttlerweil Den de Leo mat Mainz, déi Matcher kucken ech, den Dirk mat Aue, den den alles wat ech kann nëmme kucken, praktesch kucken ech, wann et nëmme machbar ass esou. An do geet och relativ vill Zäit Zäit dann drop. Dat kann scho sinn, datt mäi Weekend oder mäi Sonnden deen ass, datt ech mëttes um enger Auer beim Fernseh sëtzen an an bal bal riit duerchmaachen. Bon, d'Fra ass dann net ëmmer esou frou driwwer, mee merci. Jo, dat ass, dat bleift natierlech net aus. Jo, wéi grouss ass den Drock am Business? Ech mengen, et baut sech jo bestëmmt do heiansdo en immens groussen Drock op, wann d'Erwaardungen op eemol héich sinn. Wéi gees de ëm domadder? Hues de do, oder, oder sees de do, dat mécht mer näischt aus? Oder hues de iergendwelch Rituale fir deen Drock lass ze ginn? Jo, jo, et ass schonn, et ass schonn Drock do. Ech soen, et ass fir mech den, dee schéinsten Job op der Welt, deen s de kanns maachen, well et och nach fir däi Land ass, well, jo, well et mir enorm Spaass mécht, elo am Moment och mat deene Jongen, déi do sinn, well mer jo awer trotzdem an de leschte Joren hu mer eis do immens entwéckelt. An, wéi s de sees, d'Erwaardunge ginn natierlech dann an d'Luucht. Ech perséinlech probéieren do awer esou menger Linn oder menger Philosophie esou trei wéi méiglech ze bleiwen. datt ech d'Resultat perséinlech ëmmer e bëssen ausklammern. Ech fir mech, an ech soen dat ganz oft och an Interviewen, datt et fir mech am wichtegsten ass, de Wee wéi mer spillen. A wann dee gutt ass, dann ass ganz oft d'Resultat herno och gutt. Et geet net ëmmer, dat weess ech och, mee dat ass awer esou mäin, mäi Prinzip. An natierlech, den Job ass och immens schéin, wann d'Resultater gutt sinn oder wann d'Leeschtunge gutt sinn. A wann zum Beispill dann d'Leeschtung net gutt ass an d'Resultat ass net gutt an da kënnt natierlech de Publikum an da kommen d'Medien an dann bauen, gëtt och zum Deel e gewëssenen Drock opgebaut, wou ech muss soen, bon, ech paken Holz un, datt et dann esou weidergeet, well mer am Fong ni eng richteg Kris nach haten an de leschte Joren. Et ass bal ëmmer steeteg mol mol eng Kéier e Match bësse manner gutt oder e Resultat wat bësse manner gutt war. Mir hunn de leschte Match géint géint Irland 3 3 0 verluer. Wann s de op plakeg Resultat kucks, da sees de, oh 3 0 verluer. Och grouss Ekippe verléiere mol eng Kéier. Voilà, wann een awer de Match kuckt an déi ganz Entwécklung vum Match, dann muss muss ech perséinlech och soen, dat war schonn e ganz héijen Niveau. Do ass de Würfel ganz spéit gefall, en hätt och kënnen zu eiser Säit falen. Dat, dat kënnt vir. An dat, jo, wann awer esou den, wa mir d'Stagen hunn, esou déi Deeg virun de Matcher, well och dat, do méchs de esou vill Gedanken, wéi spills de, ween, jo, ween spillt, wéi eng Organisatioun, ween op wéi enger Positioun an, well de Géigner déi aner Säit ass an dann der Prop. Training kriss du e Gefill zum Spiller och. An do déi Gedanken, déi ee sech do mécht, dat ass dat ass schonn 24 op 24 an der Nuecht, wann s de da schléifs, dann tierms de déi ganzen Zäit. Fir do fir do effektiv lass ze kommen, do probéieren ech mech selwer ze forcéieren, fir heiansdo einfach eng hallef Stonn oder eng Stonn einfach un iergendeppes aneschters ze denken, eppes ze maachen, fir einfach. Well ech mengen, et ass enorm wichteg, dass de eng Kéier e klore Kapp kriss. Dat heescht, ech ginn dann och eng Kéier einfach mol eng Stonn lafen oder eng Stonn an de Kraftraum, well dat fir mech en immens gudde Moyen ass, fir kënnen eng Kéier eng Kéier ofzebauen. Voilà. Du hues elo gesot, also ech wollt grad nach froen, ech menge virun engem Examen, also hunn ech ëmmer ganz schlecht geschlof oder ech menge wann d'Gemengewale erëm sinn, den Dag virdrun do, dann ass een awer därmoossen opgereegt. Dat heescht, dat ass och bei dir awer nach esou de Fall virun engem grousse Match, deen usteet? Jo, dat ass, nee, dat ass ëmmer do. Also wann de Stage 10 Deeg dauert, soen ech, déi 10 Deeg schléifs de bal wéi op Äerd. Du bass, jo, du bass schonn ëmmer, awer ech muss awer soen, datt et fir mech eng, eng esou eng gesond Uspannung ass. An ech mengen, wann dat och eng Kéier net méi do ass, dann ass et och net méi dat selwecht, ne? Jo. Da feelt déi Motivatioun, déi, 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 jo, och vläicht deen, deen Drock, deen s du dir selwer, selwer gëss. Jo, dat gehéiert einfach dozou, och wann s de dann dat Gefill, wat s du hues, wann s de mat Jongen op den Terrain fiers, an de Stadion kënns. An, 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 jo, dat ass, dat ass schonn, dat ass awer, dat ass e Gefill vun, jo, eng gewëssen, eng gewëssen, bon, Nervositéit, jo, Uspannung, komm mir soe mol esou, awer dat ass eng positiv fir mech an, an, jo, bon, dat ass awer och ëmmer ëmsou méi schéin, wann, wann s de dann herno, wann s de dann herno, herno gewënns. Déi Traineren, déi, déi um héijen Niveau, déi, déi. Wéi menger Samsdes Bundesliga spillen an Dënschdes oder Mëttwochs d'Champions League. Also dat seet een oft esou, datt do den Drock, mee deen ass, deen ass a mengen Aen enorm, enorm. Ech, mir spille jo da lo zwee Lännermatcher emol oder dräi esou um Stéck, mee do mierks de, du bass knapps mat engem Match fäerdeg, du kunns dech knapps freeën, wann s de gewonnen hues, a bass scho rëm. Bass scho beim nächste Match. Also do deen Drock muss, dee muss wierklech enorm sinn an déi mussen och vum mentale Beräich hier mussen déi Traineren immens staark sinn, well soss mengen ech kanns de dat net maachen. Wann et dann eng Kéier zu enger Defaite komm ass, fills du dech do vill verantwortlech derfir? Jo, jo, nee, dat ass déi éischt, déi éischt Fro, déi ech mir ëmmer selwer stellen. Ech soen dat elo net, well ech dann oft, dann muss ech direkt bei rtl op. De Mikro goen an da kommen do Froen an ech wëll deenen jo dann net direkt do, jo. Do ass een nach net. Och ech brauch jo och e bëssen Zäit fir eng kleng Gerichtsanalys ze maachen. Mee déi éischt Fro, déi wann ech dann herno, wa mer zréckginn an d'Hotel oder esou, déi éischt Fro, déi ech mir ëmmer stellen, wat häss de kënnen anescht maachen oder besser maachen oder an. Mee dat ass jo och ni falsch. Nee, du kriss awer och ni eng Äntwert drop. Dat ass de Problem, well de Match gëtt jo ni méi gespillt. Oft war d'Decisioun awer warscheinlech déi richteg, ne? Jo, ech huelen elo d'Decisiounen a fir mech ëmmer, ech soen dat, ech probéieren déi 11 bescht Spiller spillen ze loossen, déi a mengen Aen fir dee Match eben ubruecht sinn. Sou heiansdo, och well ech dann d'Gefill kréien um Training, dee war gutt, an dann ass en awer, dass, dass, mir si jo alleguerte Mënschen, an da kënnt de Match an dann ass. Dee Spiller vläicht awer dann deen Dag net grad esou gutt, och vläicht well e bëssen nervös ass oder dann soen ech erëm, ok, dann ass et meng Schold, well ech e vläicht net kunnt roueg genuch preparéieren oder mä vläicht vum vum Gespréich wat ech mat em hunn, dann ass et awer indirekt ëmmer meng Schold an awer oft, allez mer haten 8, 0 a Schweden verluer. Ech sot iergendwann op d'Bänk an ech hunn zu mengen Co-Trainer gesot, ok, ech kann näischt, ech kann näischt méi maachen. Et war, ech mengen, et war 6, 0. Dat hei, dat, ech hu just gebiet, ech hu geduecht, et wäerte keng 10 ginn, well, well dat, da kritt dee Match e Laf. Jo, dat kritt een, dat, wann et da rullt, ne, da kriss de et net méi. Beim Géigner rullt et, deen huet de Volley vun 20 Meter an d'Kräiz. Esou, do de kriss och net verteidegt, super Goal an, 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 an deng Spiller, déi geet d'Moral natierlech an d'Selbstvertraue geet verlueren. An da sëtz de baussen an da kanns de näischt méi maachen. An do och erëm, da sees de herno, häss kënnen eppes aneschters maachen. Ganz oft ass och vill Ongléck dobäi. Ech mengen, se hunn d'éischt Hallschent 3 Mol de Gol geschoss gehat, war 3 Mol an der Paus, en Eelefmeter kritt, wat erëm indiskutabele war. Jo, jo, jo. Wéi dat esou geet. Jo. Komm mer drénke mol eng Schëpp Kaffi. Ech mengen, da gi mer och vum professionellen. Oder wat hu mer hei? Ah, do ass nach eng Fro. Jo, dann den, de Géigendeel, wann dann d'Euphorie immens grouss ass no engem gewonnene Match, do gees de do och mat engem Kajou Béier alt mol an d'Vestiaire, esou wéi dat vläicht bei de méi Amateursekippen de Fall ass, oder ass esou eppes en absoluten No-Go? No go. No go, nee, dat geet net, well mir jo och, och, bon, deemno wéini et dann d'Victoire ass, da kënnt 3 Deeg oder 4 Deeg drop kënnt scho erëm ee Match. An, an do, ech soen de Jongen dat ganz oft, an ech mengen, et ass och méi oft, datt mir den éischte Match an der leschter Zäit gewannen. Ech soen, et ass am Fong elo de Moment, wou, wou ech misst soen, Ah Jongen, dir kënnt den Owend, kënnt der, kënnt der och feieren. Ech sot, dir wësst awer grad esou gutt wéi ech, mir spillen an 3 Deeg an d'Recuperatioun ass dat Allerwichtegst. An dat ass de Message, deen ech ginn. Ech soen, ech kontrolléiere elo net, ob, ob, mee, mee ech muss awer soen, si si mëttlerweil jo och alleguerten esou professionell, datt, datt se do genau wëssen, wat se solle maachen a wat se net solle maachen. An ech mengen, dat ass och, dat ass awer och e bësse esou eng, e Leitfuedem vum, vu menger Aart a Weis, wéi ech d'Ekipp féieren. Ech maachen dat och doheem esou, ech ginn en e Message an da soen ech en, well et sinn alleguerten erwuesse Leit an si wësse genau, wat se sollen an net solle maachen. Fir elo do iergend een anzespären oder, mengen ech net, well et fënnt ëmmer jiddereen ee Schlupfen, wou e kann. An ech mengen, dat ass schonn. An deene Situatiounen dann besser, wann et dann en. En zweete Match ass, wou mer gewannen. De Problem ass ganz oft, datt en dann. D'Spiller si jo mëttlerweil alleguerten am Ausland, do sinn der vill, déi gi schonn direkt nom Match fort. Mäin, mäin, d'Leit vu mengem Staff si der ganz vill dobäi, déi mussen den aneren Dag schaffe goen. Sou, déi hunn d'Famill esou laang net gesinn. A wa se da soen, sou, elo, elo gi mer zesumme feieren, dann. Déi meescht si frou fir heem. Da sinn d'Fraen net frou. An, nee, et ass awer scho virkomm, datt mer, mer haten a Montenegro zum Beispill, Dat war d'lescht Joer, oder hate mer zweent gewonn. Du ware mer Gruppenéischten an der Nations League an dat war e Moment, dat war mengen ech den zweete Match. Mir sinn den Dag drop zréckgeflunn. Do, ech hunn de Spiller näischt gesot, Problem ass, et war alles zou. Duerch Corona war alles zou, et konnt kee feiere goen. Ech weess awer nach, datt mir, de Staff, also mat e puer Leit hunn do, Eben wou mer och giess hunn. Et war kee Mënsch do, dunn hu mer awer do natierlech e Patt gedronk an ech mengen mir souze bis moies 5 Auer do. Mee dann, dann dat du dat war méi genéissen einfach a Rou an erëm eng Kéier, dann diskutéiers de awer nach esou vill iwwert de Match selwer an dat si Momenter zwar déi déi hänke bleiwen an déi och flott sinn. Voilà, dat gleewen ech, jo. Gutt, da komme mer elo awer emol op Biissen hei e bësse méi an d'Privat dann. Wéi laang wunns de elo hei zu Biissen? Ass jo schonn eng gutt Zäitchen awer. An wat war, firwat bass de hei gelant? Gëtt et, ass, war Zoufall oder war grad eppes um Marché do oder gëtt et do iergendwéi? Et war déi Zäit eppes um Marché. Bah, ech hunn am Fong, ech hat e klengen Time Out gemaach, well ech, ech war, ech hat eng Bauplaz kaf, dat war awer am Fong, Jo, well ech, well ech vun Ettelbréck sinn, da kucks de iwwerall an der Géigend, wou kanns de higoen, wat ass, wou ass eppes, wat, wat lukrativ ass, wat s kanns kafen. Dat war 93 muss dat gewiescht sinn. An dunn, jo, du sinn ech eben op deen, deen Terrain gestouss, dee wou ech dann haut nach wunnen, deen ech kaaft hunn, wou ech en Haus drop gebaut hunn. Dunn ass meng, meng, mäin éischt Bestietnis an d'Bréch gaang. An du sinn ech eng während enger Zäit laang, well natierlech d'Gesetzer esou si wéi se sinn, hunn ech dann, sinn ech erëm op Ettelbréck zréckgaangen. Ech hu bei menge, bei mengen Eltere gewunnt während enger gewësser Zäit an dunn hunn ech awer d'Haus kaaft, well ech wollt onbedéngt, jo, ech wollt onbedéngt hei bleiwen. An wéi dat, wéi d'Liewen da sou geet, eng. En aner léift Meedchen fonnt, mat deem ech dann och haut nach bestuet sinn. Voilà, an dunn hu mir eis hei eben, jo, néiergelooss an ganz, ganz villes och um Haus geännert, muss ech soen, esou datt mer eis haut, well meng Fra ass aus dem, aus dem Osten an ech mengen awer och, hatt fillt sech haut mëttlerweil ganz wuel heiheem. Et ass hatt och eent, wat vill op d'Leit zougeet a wat, jo. Wat ganz sozial ass an och ganz engagéiert ass an voilà, da geet dat wéi dat geet. Datt elo, jo, datt mer elo nach ëmmer hei sinn an ech mengen och mir bleiwen nach eng Zäit, eng Zäit laang hei. Nee, wann Dir och d'Infrastrukture kuckt, déi hei, dat ass ganz oft, ass e bëssen eppes geschitt. Wann ech mat Leit schwätzen, déi, jo, déi soen, okay, dat ass praktesch infrastrukturell mat der Hal, mam Terrain, mat. Tennisterrain niewendrun an, an, an. Elo kënnt jo nach do, et ass scho bal eemoleg am Land, déi Qualitéit, déi heihinner gesat ginn ass. Dat ass schonn, a wat mir perséinlech do gutt gefält, well ech och nach lafe ginn, ech gi e bësse Mountainbike fueren, déi Säit, d'Bëscher, dat ass, dat ass formidabel. Also wann, wann, et si jo dann och Leit a mengem Alter, déi och Mountainbiken, da soen ech ëmmer, komm op Biissen, da gi mer do eriwwer an d'Bëscher, do sinn. Formidabel Weeër an dat ass schonn, ech menge schonn, datt mer do hei esou e bëssen alles beieneen hunn. Do huet ee jo vill Leit begéint, besonnesch déi Zäit do, wou mer all doheem waren an de Bëscher, huet een d'Leit dann awer erëmgesinn. Ni Sträit mam Noper gehat, wann de Ball eriwwer geflunn ass, ze vill, nee, mat de Kanner. Nee, nee, do muss ech och soen, an der Strooss wou mer sinn, dat ass mat den Noperen war ganz, ganz seelen. Ech hat just mat enger Fra, déi e bësse méi hannendru gewunnt huet, war ech laang, hate mer Problemer wéinst enger Mauer, déi gebaut gi war an wou dann iergend ee Schëllege sollt gesicht ginn. Dat war laang eng Geschicht an bis dann d'Geriicht iergendwa decidéiert huet, datt déi Mauer misst vun uewe erof gefléckt ginn an op eemol war d'Fra net méi drun interesséiert, huet d'Mauer, an d'Mauer steet haut och nach do. Do war ech awer laang mat där gudder Fra am Clinch an. Jo, mee soss par rapport zu deenen aneren Noperen muss ech soen, bei eis an der Strooss war och elo mat Corona-Mesuren, wou da kee Mënsch huet dierfen bei déi aner goen, stounge mer baussen op der Strooss a mer hunn do e Patt zesumme gedronk. Dat ass schonn, mengen ech, awer dat Mateneen. Ech mengen, dat dréit jo och dozou bäi, datt ee sech wuel fillt, wann d'Noperschaft gutt ass. Ech wollt dech no denge Liblingsplazen hei zu Biissen froen, mee du hues jo scho mol gesot, d'Biisser Bëscher, wou et dech oft hinzitt, wou et der gutt gefält. Mee wat ech och nach, wat ech do ënne beim Frounert ewer hat, dat ass jo och, wann, wann en, bon ech schwätze elo net do erëm dëst Joer, den, wann de Chrëschtmaart ass, mee déi Plaz u sech fannen ech schonn einfach, ech fannen d'gemitterlech. Flott. D'Leit kënnen zesummekommen, feieren. An dofir hu mer och nach e puer Saachen do verännert gehat, ebe fir déi Plaz nach besser ze notzen mat eiser Bühn, déi mer. Jo, och dann déi Zell an, also dat ass schonn, muss ech soen, ass schonn scho schéin, ass schonn scho schéin an. Gëtt et dann awer och eppes, wat der net esou gutt gefält, wou s de scho laang denks eventuell, firwat geschitt nit hei eppes oder do kéint ech mer eppes aneschters awer virstellen? Hei zu Biissen? Nee, ech muss soen, ech sinn awer elo net deen, dee sech do groussaarteg Gedanken driwwer mécht oder deen doranner komplizéiert ass. Och mat den Noperen ass dat nämmlecht. Mäin Noper koum eng Kéier bei mech an huet gesot, e géif gären e Gäerdenhaischen do bauen. An dat war awer, ech weess net méi, just ee Meter vu mengem Terrain ewech oder ech sot, fir mech ass dat keen Thema, komm, kanns de roueg maachen. A dodranner sinn ech net elo net esou komplizéiert an nee, nee, ech fannen elo net, datt. Dat heescht, wann s de Zäit hues, hëls de awer och un Aktivitéiten hei emol deel am. Bon, ech mengen, et gesäit een dech jo awer och alt heiansdo, ne? Mee. Jo, méi, méi a manner, wann ech Zäit hunn, jo. Dat ass, dat ass mol ee Problem. An dann, bon, ech sinn zwar och een, deen d'Rou gär huet. Ech sinn extrem gären doheem, muss ech soen, jo. Wann een da mol Zäit huet, dann genéisst een dat och, jo. Dat ass jo verständlech, ne, jo. Voilà, et gëtt awer genuch hei zu Biissen gebueden, mengs de, fir d'Leit, oder? Oh, ech fanne schonn, jo. Och fir, och fir eis Kanner. Ech fanne schonn, datt mer do eng extrem Palett hunn. Wat war d'leschte Summer den Olympia Camp, deen, deen nach hei fir d'Kanner organiséiert ginn ass. Jo, bon, meng Kanner spillen allen zwee am Fussball an och do muss een soen, einfach d'Konditiounen, déi se hunn, déi sinn, déi si formidabel. Bon, syntheteschen Terrain, elo kann een, ech sinn net onbedéngt zwar grousse Frënn dofir fir déi erwuesse Leit, mee fir Kanner ass et awer, notamment zu dëser Joreszäit, ass et dat Bescht wat et gëtt. Wann ee kuckt, soss déi Biisser sinn ëmmer do ënnen am ale Futtballsterrain, deen awer dann am Wanter ganz méi Bulli wär wéi Gras an dann keng Duschen, näischt heem. Also do wären besonnesch d'Mamme wahrscheinlech ni frou driwwer, wann d'Bouwe gesot hunn, ech ginn an de Fussball. Nee, ech héiere elo nach Traineren, déi aus der BGL Ligue, déi soen, hir Terraine wieren am Moment am engem katastrophalen Zoustand. Wat der iergendwou net normal ass, do, do ass eeben elo, well d'Wiederkonditiounen esou si wéi se sinn, dann ass am Fong dee syntheteschen Terrain ass trotzdem do dann och en immens gutt Auswäichmëttel fir, fir jiddereen. A wann een där keen huet, dann ass et natierlech, da gëtt et komplizéiert, da gëtt et schwéier fir, fir deemno wéini ze trainéieren an, an fir sech dann och gutt ze preparéieren op déi, op déi, déi kommend, jo, déi kommend Matcher. Wéi ass et dann esou mat Autogrammen an esou weider? Gëss de do, gëtt dat vill gefrot, och hei zu Biissen, oder gëss, fills de dech awer hei, dass de dech kanns roueg beweegen? Nee, ech do esouguer net. Ech, am Ufank, am Ufank hat ech och méi Problemer domadder wéi, mee mëttlerweil muss ech soen, guer net méi. Ech war elo, ech war elo de Weekend op Ischgl e bësse Ski fueren an. Och, och do waren dann och esou e Grupp vun 12 Leit, déi, déi ech kannt hunn, kannt hunn, déi, déi. Vun dohanne vum Gesinn hier och, mä do waren dann och Männer dobäi, wéi mer da bis e Patt gedronk haten, déi gesot hunn, kann ech eng Foto mat der maachen? Jo, mee viru Jore wier ech nach genéiert gewiescht an haut, nee, haut awer guer net méi. Sou Autogrammen, et ass och emol ab und zu, da kënnt, kënnt meng Fra heem, seet, so do kanns de mer en Autogramm ginn, well deen an deen hätt gären en Autogramm an ech soen, jo selbstverständlech, dat ass keen Thema. Ech mierken awer och, datt, well wa mir d'Ekipp zum Beispill zesummen sinn, datt esou déi Demande un Trikoten, wou d'ganz Ekipp soll drop ënnerschreiwen oder esou, déi ass an de leschte Méint extrem an d'Luucht gaangen. D'Leit kommen all Dag kommen méi Trikote wou do oder e Ball wou soll ënnerschriwwe ginn. Ech fannen do schonn, datt esou d'Opmierksamkeet op d'Nationalekipp, jo, oder vläicht de Beléiftheetsgrad, ech weess net wéi ech et soll soen, méi grouss ginn ass an de leschte Méint, wéi dat nach vläicht virdrun de Fall war. Do gesäit ee awer och dann, et ass awer och eng Unerkennung jo dann, wann een, wat geschitt ass an der, an der Vergaangenheet, datt ganz vill geschafft ginn ass an eben elo och dann eppes zréckkënnt vun de Leit. Jo, ech ginn och oft gefrot, oder wann een am Ausland ass, jo wou kann een een Trikot vun Iech kafen? An dat ass, dat ass natierlech dann eng Problematik, well ech mengen do am Marketingberäich bei eis bei der Federatioun, do hu mer nach e bësse Loft no uewen, do kënne mer e bësse méi maachen, well ech menge schonn, datt een do nach kinnt. Et ass normal, virdrun huet kee gefrot. Jo, an dann natierlech, wann den Trikot schéin ass, well ech mengen, déi mëttlerweil, déi, déi mer hunn, déi hunn e relativ flotten Design, dann ass natierlech, keeft ee léiwer en Trikot wéi fir. Jo. Bon, sportméisseg, du has gesot, hei, mir hu jo elo hei e flotte Sportskomplex. Veräiner hu mer och eng Partie. Elo hu mer nach de Klammclub derbäi kritt do. Kéints de der nach virstellen, datt sech nach eventuell ee Veräin hei kéint grënnen, deen et nach net gëtt? Basket oder Handball? Ech hu mer déi Fro ech mer emol gestallt. Wann ech richteg, et gëtt jo kee Basketsveräin hei zu Biissen an et gëtt och keen Handballveräin hei zu Biissen. Dat sinn ëmmer esou, well dat awer Sportaarte sinn, déi normalerweis méi gefrot sinn. Bon, mir hunn den elo de Volleyballsveräin huet sech och réischt gegrënnt. Bon, meng Fra ass selwer am Tennis, eben den Tennisveräin. Ech hu mech ëmmer gefrot, ok, wisou gëtt et hei keen Handballveräin oder kee Basketsveräin? Well mäi Meedche koum och iergendwann bei mech an du sot et, Papa, ech gi gär Fussball spillen. Et war elo guer net, datt ech gesot hunn, well ech hu geduecht, däi Meedche ka villes maachen, mee et soll awer net onbedéngt Fussball spille goen. An hunn ech awer gesot, natierlech, jo, an et spillt och haut, et spillt och haut nach, nach Fussball. An dunn, dunn ass och d'Fro komm eben, déi ech mir gestallt hunn, ok, am Fong, jo, ok, Handball kann et net, Basket kann et och net, dann, mee ech. Ech mengen net, mee ech mierken dat, datt de Fussball bei eisen Meedercher immens gefrot ass am Moment, datt do den Ulaf un jonke Meedercher, déi eben déi Sportaart wëlle maachen. Jo, et gesäit een jo och elo bei, et si vill jonk Meedercher elo hei an mir hate jo e bësse Problemer mat der Dammenekipp, awer do kënnt awer elo Nowuess erop. Jo, nee, do déi Jugendlech, do kënnt, wou ech mer och d'Fro stellen, Ok, firwat ass d'Sportaart esou populär och bei deene jonke Meedercher? Mee ech mengen do och an den kommende Joren geschitt nach relativ villes. Wann ech, wann ech eis Dammennationalekipp kucken, bon, ech war och do een oder zwee Matcher scho kucken, ech gesi se och elo net méi all Dag trainéieren, an der Zäit hu se nach zu Monnerech an do war ech nach owes ëmmer méi oft oder méi laang do, dann hunn ech se alt gesinn an dat ass eppes, ech mengen, dat kënnen d'Jongen sech doudsécher bei hinnen ofkucken, deen, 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 deen Asaz ass vläicht dat falscht Wuert, mee, mee. Wéi d'Meedercher um Terrain, wéi hir Reaktiounen, wann och emol eng Kéier een gefoult gëtt oder esou sinn. Si stinn op a se lafe weider. An deen, dee Wëllen, deen se hunn, muss ee schonn soen, Chapeau, deen ass, deen ass enorm. An ech mengen, dat ass och vu vill Respekt geprägt. Wat awer bei de Meedercher, meng ech, e bëssen anescht ass elo wéi bei eis bei de Bouwen, gesäit ee se méi oft virum Training eng hallef Stonn do mateneen diskutéieren. Ech mengen, do mussen dann esou déi zwëschemënschlech Problemer geléist ginn. Dat ass eng Saach, wou ech ëmmer gesot hunn, ech kéint keng Dammenekipp trainéieren, well dat wier eppes, do hätt ech meng vläicht meng Problemer domadder, wou dat bei de Jongen dann net esou. Jo, do muss een nach aner Gespréicher féieren, déi een hei kann ausklappen. Voilà, déi net esou present sinn, jo. Hues nach aner Hobbyen oder bleift keng Zäit méi fir nach eppes aneschters ze maachen? Ech hunn am Fong elo eent scho gesot, dach, Ski, nee, Ski fueren ass am Fong een Hobby, wann et dann d'Joreszäit muss et erlaben. Dat heescht, ech war elo elo Ski fueren, ech ginn och och nach eng Kéier, dat ass eppes wat ech wat ech extreemst gär maachen, dat ass och fir mech an an de Bierger, wann och nach e bësse schéint Wieder war, wann ech elo hei den Himmel kucken an ech kucken virun 3 Deeg, do war keng Wollek um Himmel, dat war herrlech schéin. Da kritt ee Loscht fir fort. Dann dat dat maachen ech enorm gär. Wat ech hei heiheem ganz vill maachen, ech hunn et virdru gesot, Mountainbiken, ech ginn lafen, Tennis manner an de leschten, an de leschte Joren, muss ech soen. Ech hunn och ëmmer gespillt, awer, awer jo, elo manner. Jo, Fitness maachen ech bësse souwisou, fir mech einfach och fit ze halen, well jo, ech fannen dat net gutt, wann den Trainer do steet mat engem décke Bauch an. Där ginn et awer och. Där ginn et och, ech weess dat. Jo, ech perséinlech, jo, ech mengen, da giff ech mech och net wuel fillen. Dofir probéieren ech dat dann ze vermeiden. Virbildfunktioun ass ëmmer. Jo, maja, wat hu mer? Wat hu mer soss nach? Jo, ech hunn och, also am Fong als Kand hunn ech praktesch all Sportaart gemaach an och gär gemaach. Ping-Pong, de Schausi wunnt jo bei eis, hunn ech mat deem alt mol Ping-Pong gespillt. Ech hu mat deem schonn Tennis gespillt. Jo. Maja gutt, no der Wanterpaus spillt däi Jong jo och elo hei dann zu Biissen. Waars de do mat dru bedeelegt un deem Transfert oder? Jo. Jo, also et ass am Fong esou zustane komm, datt mer haten iergendwann d'Gespréich driwwer och, well en dann, ech mierke jo och, et ass em, et ass em moralesch net esou gutt gaangen, en hat déi Blessur gehat, et ass em moralesch net gutt gaangen an Jo, do goung privat dann eben och net esou an ëmmer de Wee och musse maache vun, vun, bon, en wunnt zu Ettelbréck, vun Ettelbréck op Nidderkuer, zemoos zu dëser Joreszäit, dat ass dann, jo, e bësse méi komplizéiert, méi schwéier geweecht an ech hu gemierkt u senger ganzer Moral, datt dat, dat dat scho giff un em knaen. An dunn hate mir iergendwann d'Gespréich, oder ech hunn iergendwann d'Gefill gehat, datt vläicht, do mussen vläicht drop uschwätzen, wann en, well den Dokter huet dunn zu em gesot, e kinnt ab schonn erëm Fussball spillen, an dunn hunn ech em gesot, hues der schonn iwwerluecht, ob s de wëlls zu Nidderkuer bleiwen oder net vläicht, meng Pro, mäin éischte Gedanke war vläicht op Ettelbréck zréckgoen fir 6 Méint, well du weess jo, wann s de elo, wann s de elo zréckkënns, du hues 9 Méint kee Futtball gespillt, da sinn d'Erwaardungen sinn erëm grouss. Ech sot, fir zu Nidderkuer dann direkt an d'Ekipp ze kommen. Gëtt vläicht net esou einfach, well s de awer brauchs, du brauchs, du brauchs puer Méint, sot ech, bis de emol erëm vläicht dee Kevin gëss, deen s, deen s de waars. Dat dauert. A, a wann d'Erwaardungen, respektiv wa vläicht och am Ufank deng Leeschtung net déi ass, wéi se ass, dann, da sëtz de op der Bänk oder du kënns emol net an, an de Kader eran. Mécht dat dech glécklech? Sot, hues de net schonn iwwerluecht, ob s net wëlls op Ettelbréck zréck spille goen? An du sot heen. Ma Papp, hien hätt scho mam Diddi hei geschwat gehat. Hien hat scho gefrot, ob en net wéilt op Biisse kommen. Jo, an dee Gedanken hat ech, muss ech soen, um Depart net. Duerfir hunn ech och Ettelbréck gesot gehat. A wéi e mer dat du bis gesot huet, du sot ech, sot ech, Majo, déi Iddi ass nach besser wéi Ettelbréck zréck, well ech kennen och d'Leit zu Ettelbréck. Do wier dann och erëm deen een oder den aneren, deen hätt gesot, wann dann eng Kéier d'Leeschtung net esou gutt gewiescht wier, also den Holz ass awer och net méi deen, deen en eng Kéier war, an ech kennen hien awer, dat mécht him och enorm vill aus, sot ech, mee Biissen ass esouguer besser wéi Ettelbréck, sot mä, mä, mä Biissen, jo. Esou. An ech mengen, hien huet dat vläicht och, bon, well ech de Papp da sinn, huet dat e bëssen vläicht och gebraucht, datt, datt, hat ech emol d'Gefill, datt, datt, datt ech en och géif soen, oder datt ech positiv agestallt dozou wier, fir esou eppes ze maachen. An dunn, voilà, dunn war de Kontakt ebe mat de Biisser verantwortlech, wéi dat do. An ech mengen, dat ass och dunn alles relativ, relativ schnell gaangen. Voilà. Bon, mir sinn op alle Fall frou driwwer. Jo, ech war och elo schonn, ech war elo schonn de Match géint den Norde war et hei kucke komm. Et war nämlech him säin éischte Match no senger laanger Verletzung. Dee war um syntheteschen Terrain an. An do géint Lëntgen nach, ne? Dee géint Lëntgen hunn ech net gesinn, mee deen aneren hunn ech gesinn. An do muss ech soen, datt vu sengem, ech hunn him dat och gesot, säi Beweegungsoflaf war, hunn ech relativ gutt erëm fonnt, fir een, dee sou laang net gespillt huet. En huet och elo zum Beispill gëschter konnt en trainéieren, wann de Knéi erëm wéi hat. An dat ass natierlech de syntheteschen Terrain, do sinn ech bei den Erwuessenen, dat ass, ginn aner. Schléi. An do muss en dann, jo, vläicht heiansdo e bësse méi lues trëppelen. Mee bon, ech sinn op alle Fall gespaant, wéi et, wéi et geet och, och hei. Nee, den, ech fannen de Komplex, ech fannen dat immens schéin. Éischtens emol d'Qualitéit vum Terrain, dat ass fir mech, ech hunn dem David dat och scho gesot, ass mat vläicht esouguer dee beschten am Land. An dat ass eppes, wat fir mech als Trainer oder fir ee Spiller dat Wichtegst ass, wéi gutt ass de Wuess. Ech mengen, ech mengen, dat gëtt vu ville Leit ënnerschat. An hei deen ass, deen ass formidabel. An da kënnt dobäi, datt ech fannen, dat ass net, well ech hei zu Biissen wunnen, mee ech fannen, esou wéi dat Ganzt hei gebaut ass, mat der Tribün do hei an d'Hal esou eran, ech fannen dat extrem flott. Extrem flott an dat si sou kleng Detailer, déi awer fir een, dee gäre Fussball spillt oder gären um Terrain ass, meng ech schonn, datt dat nach vläicht e puer Prozent méi Reiz ass, fir och ze soen, ok, da komm ech ginn op Biissen spillen. An dat ass schonn, duerfir ech wäert och elo méi oft kucken hei. Jo, maja, flott. Bon, déi nächst Fro, déi ech wollt stellen, däi Liblingsveräin aus der BGL Ligue, mee ech mengen, déi hues de scho, dat läit op der Hand, ne, aus der BGL Ligue. Nee, dat ass eng Saach, ass net Ettelbréck. Nee, do muss ech soen, do, ech, och wann dat elo een, deen dat dann héiert oder liest, enttäuscht. Natierlech hunn ech par rapport zu Ettelbréck, jo, mee ech muss awer soen, datt ech an do och an deem Rôle, wou ech sinn, an och well an der Zäit, wou ech nach gespillt hunn, da sinn esou déi, bon, vläicht déi Feindschaften oder déi Anti-Holzen oder do ënnen aus dem Süden, ech wëll elo kee Veräin nennen, mee dat ass, mir haten och de Weekend elo nach driwwer rieds, iwwert, iwwert, jo, verschidde Veräiner, wéi d'Supporter sech do behuelen. Dunn hunn ech just d'Remarque gemaach, haut, mir schwätzen haut am, am, am Futtball, am internationale Fussball iwwer Rassismus an, an mëttlerweil gi Matcher ofgebrach, well dann iergend een eppes rarifft. Also ech soe just, wann, wann ech elo, wat soll ech soen, eng 25, 30 Joer zréckginn, Dat wann den Holz mat Ettelbréck zum Beispill zu Rouspert oder zu Wolz gespillt huet, dat wat den Holz do an de Kapp gehäit krut, hätt all Match missen ofgepaff ginn, well dat war méi wéi ënner der Gürtellinn an et war méi wéi diskriminatoire an ween dat wëll nennen. Déi Zäit huet kee Mënsch driwwer geschwat, dat hunn ech och alles esou, voilà, doran, doraus missen goen. Dat, dat war eben déi Zäit esou. An och do, ech sinn awer och do, also ech sinn haut a mengem Rôle als Nationaltrainer an ech hu fir, fir kee Veräin méi oder manner Sympathien. Ech probéieren dat scho komplett neutral ze, ze analyséieren an, an, an do hunn ech elo, nee, nee. Dat eenzegt natierlech, wou ech vläicht einfach. jo, méi positiv gesinn, fir et emol esou ze soen, ass déi Veräiner, déi, déi méi mat Lëtzebuerger Spiller wëlle schaffen an deenen och Spillzäit ginn, well dat awer am Endeffekt ëmmer eppes ass, wat, wat a mengen Aen dann de Lëtzebuerger Fussball, well mir schwätzen och iwwer de Lëtzebuerger Fussball, wat, wat dee virubréngt. An, an do. Jo, et gëtt jo dann och iwwer déi Joueurs sélectionnables diskutéiert, dat mat deene siwe Spiller. Ech perséinlech soe just, wa mer déi Brems do eng Kéier eraushuelen, dann hu mer x Veräiner hei an der BGL Ligue, déi spille mat kengem Lëtzebuerger méi. An dann, an dann ass de Lëtzebuerger Fussball wierklech de komplette Perdant un de Geschichten. Ech ginn e Beispill just, Zypern oder komme mer d'Moldawen mat Sheriff Tiraspol, déi hunn vläicht elo sech qualifizéiert gehat fir, Fir d'Champions League Gruppephas, do spillt net een Moldaw dran an hir Nationalekipp ass bal ganz hannen um Wupp ukomm. Sou, dat an. Jo, déi stunge jo och scho méi héich an der Déi stunge scho méi héich an voilà. Bon, do, ech gesinn awer trotzdem, wéi e Land bëssen wéi schafft, wéi sech evoluéiert an do, wann ech Moldawien huelen oder Zypern, kann een och nach huelen, dat ass bëssen identesch, déi sinn, déi si kloer no ënne gaang. An aner Natiounen, allez mir spille elo d'Färöerinselen am Juni, ech hu mer nämlech déi elo schonn ugekuckt, do gesäit een awer och, do sinn der zwar Eenheemescher nach dobäi, mee et gesäit een awer, et gesäit een awer eng kloer Linn, e Spillplang. Jo, do sinn der sou kleng Natiounen, déi vläicht anerer iwwerhuelen. Ja. Ah jo. Firwat hues de dem Lewandowski keng Stëmm ginn beim FIFA World Player? Ech hat net mat der Fro do gerechent. Ech muss awer soen, ech hunn déi dote elo richteg gären. Nee, da kann ech dat och erklären, well ech perséinlech einfach aus menger Siicht huet en et net verdingt. En huet an hei, ma mir hunn jo zu Lëtzebuerg esou vill Bayern München Fan, ech weess net ob Dir et och sidd oder net, dat ass mir och egal, mee ech probéier d'ganz Saison esou ze analyséieren an och wann de Lewandowski mat Bayern München an der Bundesliga, wat hat e, 40 oder 41 Goler geschoss oder ech weess et net méi, esou huet en awer A mat Polen a B mat och mat sengem Veräin international näischt gewonn. Sou, ech hunn déi Lëscht kritt, kritt een eng Lëscht vun de Spiller. Ech sot am Ufank och do, Boah, ween, ween, ween wiels de do? Dat éischt war fir mech och, ech sot direkt de Messi, och erëm aus mengen, mengen Aen, obwuel ech deen extrem gär hunn, mee en huet et dat Joer net verdingt. Hien huet zwar d'Copa America gewonn gehat mat Argentinien, mee ech sot fir de Rescht, ech hunn en esou oft och mat sengem Veräi gesinn, hien huet dat, deen huet et dëst Joer net verdéngt. Duerfir hunn ech deen och, ech mengen ech hunn deen op 3 gesat gehat. An dunn hunn ech gekuckt, ok, den, ween huet och eppes gewonn mat sengem Veräin? An du sinn ech einfach bei engem Spiller hänke bliwwen. An ech mengen, dat mécht dee Jong och just eng Kéier a senger Karriär. Deen ass dëst Joer Europameeschter ginn an en huet d'Champions League gewonnen. Dat ass de Jorginho vun Chelsea geweecht, deen och nach maassgeeblech un deenen zwee Titele bedeelegt war. Hunn ech deen op deen gesat, wou ech gesot hunn, okay, deen doten huet et verdéngt einfach. Op zwee hunn ech de Kanté gesat, och mat Chelsea d'Champions League gewonn. Trotzdem Frankräich, och wann déi elo vläicht e bëssen enttäuscht hunn, Bei der Euro ass heen awer ee Spiller gewiescht, dee ganz oft jo herausragt. Dee schéisst ebe keng 40 Goler, well en well en eng aner Positioun spillt. Awer fir mech vun deem vu senger Performance iwwer d'ganzt Joer an iwwer all Match muss ech soen, jo huet deen et dann einfach fir mech perséinlech hunn ech deen op zwee gesat gehat an ech hunn en op 3 hunn ech de Messi awer op 3 gesat, well Fir mech dach awer e Spiller ass hors norme. Hien huet awer esou vill Matcher decidéiert, hien huet d'Copa America gewonn, sou duerfir hunn ech deen dann op op 3 3 gesat gehat. An de Lewandowski hat ebe just mat Bayern München seng 40 Goler geschoss an ass däitsche Champion ginn. Sou, a wann ech do elo weiderfueren, da sinn erëm Leit rose mat mer, mee ech fannen, datt den Niveau vun der Bundesliga, net deen ass, deen si mengen, datt e wier. Wann ee kuckt, déi däitsch Veräiner, mir klammere Bayern München elo mol aus, mee wann een déi, wou een huet do géint déi Veräiner huet en dann déi Goler geschoss, mee wann ee kuckt, d'Champions League, ech, Dortmund ass eraus, Leipzig ass eraus, wie war nach dobäi? An dann, wann een dann d'Euroleague kuckt, och do déi däitsch Veräiner, déi sech extrem schwéier fir haten, nach weiderzekommen. Ech weess net, wéi laang et hier ass, datt en däitsche Veräin zum Beispill déi lescht Euroleague gewonnen huet. Klammeren, klammern Bayern München aus. Also soen ech, datt den Niveau, deen d'Bundesliga huet, net deen ass, dee vill Leit mengen, datt en hätt. Fir mech ass do zum Beispill, bon, am Moment ass England, d'englescht Championnat ass kloer iwwer deen aneren an dann muss een zwar och soen, datt am Fong dat spuenescht Championnat, wat ech och soss extrem héich ageschat hunn, och vläicht elo e bëssen, bësse manner staark ass, och natierlech duerch déi Ofgäng vun Neymar, vum Messi. Jo, d'franséischt Championnat ass vläicht elo e bëssen, bësse méi staark ginn, mee do hat ech probéieren dat dann och ëmmer esou, esou anze. anzeschätzen an dann och deementspriechend muss een dann och déi Leeschtung valoriséieren oder ebe soen, okay, dat ass vläicht awer awer e bësse manner gutt. An do fannen ech perséinlech, datt den däitsche Fussball, och wa mir hei, ech kucken natierlech och vill Bundesliga, wa mir déi kucken, muss ech soen, ass net déi Qualitéit, déi vläicht vill Leit mengen. An ech fäerten och fir den däitsche Fussball fir déi kommend Joren, well obwuel se sech elo erëm e bëssen hannerfroen, mee et war eng Zäit do, well ech och do Kontakt hunn dann natierlech mat verschiddene Leit gehat, wou op eemol konnt kee méi hinne Waasser reechen an jo, sech net hannerfrot. An dat ass eng Saach, mengen ech och, wann een, wann een nämlech bei den Däitschen d'Youth League kuckt, wou do déi däitsch Veräiner, dat ass e kompletten Desaster. Déi hunn 19 Ekippen, wou déi gelant sinn, dat ass eng Katastroph. An dat ass awer e Spigelbild iwwer déi däitsch Ausbildung. An duerfir soen ech, An de kommende Joren, wa se do net komplett villes revidéieren, ech mengen zwar, et si verschiddener, déi et mëttlerweil maachen, Da gëtt et, gëtt et komplizéiert, well herno alles iwwer, just iwwer d'Mentalitéit an d'Taktik ze, ze, jo, ze orientéieren, mengen ech, dat geet dann net, net méi duer. Bon. Jo, däin. Vum Lewandowski. Jo, et war jo interessant awer déi Begrënnung ze héieren. Däin absolutten Traineridol ass, a firwat? Oder gëtt et guer keen? Jo, nee, also et sinn der do, déi, déi, ech probéieren, ech probéiere bei all Trainer eppes ze kucken, wou ech soen, dat do kanns de mathuelen, dat ass gutt. Ech perséinlech fannen de Guardiola, also et ass net Zoufall, datt seng Ekipp ëmmer dee Fussball spillt, deen e spillt, an et ass och keen Zoufall, datt e seng Ekippe bal an all Land, wou en ass, ëmmer Champion ginn. Do kann ee soen, jo, en huet déi beschte Spiller. Dat eleng fannen, notamment elo och an der an der Premier League, kann een net soen, datt datt Manchester City soll esou vill mol besser Spiller hunn wéi Liverpool, Chelsea, Manchester United. An ech fanne schonn, datt do vun der Qualitéit vun de Spiller déi Ekippe leien alleguerte bal op engem Niveau an d'Differenz mécht dann den Trainer. An dat ass a mengen Aen den de Guardiola, deen deen nach trotzdeem och taktesch an an vun der Variabilitéit an an wéi se spillen, notamment am Ballbesëtz, ass mengen ech dee beschten deen do ass. Dann ass awer, muss ech awer soen, zum Beispill en Klopp, dee jo och dann iwwer d'Emotioune kënnt, ech mengen an deem Beräich, do hunn d'Spiller d'Spiller dat jo och ëmmer gesot, datt e giff seng Spiller matrappen, datt deen do extreemst gutt ass. Jo, dat sinn esou déi Beräicher, wou ech da soen, okay, datt deen, deen och en Thomas Tuchel gewënnt jo net d'Champions League, well en näischt kann, och eng gewësse Qualitéit. Mee ech mengen, datt de Guardiola deenen doten alleguerten iwwerleeën ass, notamment a sengem Spillplang, deen en huet, wann si de Ball hunn, ass dat, mengen ech, dee beschten. Well Fussball gëtt ëmmer méi schnell an da gëtt ee gespills mat Räim, wou een e Raum kann fannen, fir dem Géigner wéi ze doen. Ech mengen, datt hien do vu senger Strategie hier deen aneren nach eng Kéier e Schratt viraus ass an duerfir, jo, géif ech soen, dat ass a mengen Aen deen dee beschten. Ech muss awer soen, och fir mech perséinlech a menger ganzer Spillerkarriär, wou ech hat, Ech hu bei all Trainer eppes geléiert. Bei deem, bei deem engen hunn ech geléiert, wéi ech eppes, oder wéi ech giff maachen herno, oder wou ech Saachen, a bei aneren hunn ech och geléiert, wat ech ni giff maachen. Dat och. Och dat ass wichteg, jo. Also hëlt ee vun all Trainer, dat ass och meng, meng, jo, mäi, mäi Gedanken, ech, bei all Trainer hëls de iergendeppes mat, heiansdo eppes Positives, heiansdo eppes Negatives. An och, an och bei deenen soi-disant dann manner gudden Trainer ass vläicht awer ëmmer eppes Klenges do, wou s sees, ah dat do, jo, dat ass net verkéiert. Ech probéieren do ëmmer bei jidderengem awer ze soen, jo, an och ze verstoen, firwat en dat engt oder dat anert mécht. An ech mengen, dat ass och dat, dat Flott un deem, a mengen Aen, un deem Job. Jo, absolut. An da muss een och als Trainer, meng ech, erkennen, wou, wou ee gutt dran ass a wou ee manner gutt dran ass. Well mëttlerweil op deem do Niveau och, allez, de Klopp, wann ech soen, en ass vläicht, kënnt vläicht méi iwwert dat Emotionaalt an huet vläicht, ech mengen schonn, datt déi, de Mann ass esou clever, dann hëlt en sech Leit a säi Staff eran, déi vläicht an deem Beräich, wou hien Defiziter huet, Fir dat opzefänken. Fir dat opzefänken. An dat ass jo och haut, mat steet dann iwwerall een Trainer, deen dann, ob dat Guardiola ass, de Klopp ass, deen, dee steet dann an der Vitrinn. Mee all déi Leit, déi do mat hannendru schaffen, Jo, déi hëllefen mat. Dat ass. Déi sinn och wichteg. Jo, jo, an vläicht nach ëmmer méi wichteg, well ech gesinn et, ech gesinn et elo bei, bei, bei mir um, am Klengen, wann ech do kucken iwwer déi Joren, mäin Trainerstaff, wéi e besat ass. An allez, ech huelen elo einfach just den Claude Noriger hunn ech elo am athletesche Beräich. Dat, dat muss och a mengen Aen muss dat ee Mann sinn, dee méi weess ewéi ech an dee besser an deem Beräich ass ewéi ech. Also ech hat nämlech och scho mat Traineren do driwwer rieds, déi wollten deem Mann dann awer da soen, wat e soll maachen. Jo, mee da brauch ech en net. Duerfir, wann ech een hunn, deen, wou ech der Iwwerzeegung sinn, deen ass fachlech komplett an deem Beräich, dann kann ech deem nämlech och vertrauen, da kann ech soen, maach du dat an dat, oder ech schaffen, ech schaffen an deem an deem Beräich an da mécht deen dat esou. Mir hunn eng Linn an voilà. An esou ass dat an all Beräich. Also mir hunn elo just bei der A-Ekipp. Wann ech do kucken, wéi mer eis iwwer déi Joren och entwéckelt hunn, ech mengen, dat spillt och an der Leeschtung, déi mer haut vläicht op den Terrain bréngen, eng Roll dran. Also ech hunn ugefongen, do war ee Golkippstrainer do an do war ee Co-Trainer do an do war eben ech als Trainer do. An dat, dat, dat war et dann. Sou, an do, ech mengen, an deem Beräich hunn ech och villes, villes, jo, mat erabruecht. Mëttlerweil hu mer en Athletiktrainer, mer hunn e Videoanalyst, mer hunn en, een Nutri, eng Nutritionnist, mer hunn en Nutritionnist, mer hunn, mëttlerweil hu mer zwee Dokteren, mer hunn 3, 3 Kinéen. Also och dat huet sech. Jo, esou entwéckelt, de Mentalcoach. Do hu mer ganz, ganz villes gemaach, och an de leschte Joeren. An duerfir alleguer déi dote Leit, déi droen dozou bäi, datt, datt ech herno dann, bon, well ech eben an der Vitrine stinn, mee déi sinn alleguerten, an dat ass extrem wichteg, datt, datt een do an allem Beräich gutt Leit huet. Jo. Dann wollt ech froen nach, wat war dann, oder wou war déi beschte Stëmmung am Stadion wou der gespillt hutt? Hei oder am Ausland? Also hei zu Lëtzebuerg fir mech ganz kloer géint de leschte Match géint Irland. Dat war dat Bescht wat ech jee hei gesinn hunn, well am Josy Barthel och, mir hunn géint e puer Mol gespillt, datt de Stadion voll war. Géint Portugal hate mer eng Kéier 2, 1 verluer, wou d'Stëmmung och gutt war, mee du krus déi ni, dat war ni dat nämmlecht. Wann ech kucken, d'Nationalhymn, wéi déi gespillt ginn ass géint Irland, wou bal all Mënsch matgesong huet an déi Akustik, déi am Stadion ass, dat dat war ni, ni virdrun, ni, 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 ni. Esou gutt als Spiller wéi och als Trainer hunn ech ni erlieft. Dat war, dat war fir mech. Dat dat Bescht wat ech gesinn hunn. Ech mengen de Stadion do, den Neibau stoung jo vill an der Kritik, wéi dat meeschtens de Fall ass. Mee ech war elo nach keen offizielle Match kucken, awer wéi se et getest do hunn, awer dat war awer een immenst Gefill do schonn, fir endlech, endlech ass eppes geschitt hei. An ech denken. Déi ganz Atmosphär an dann och de Soundeffekt deen se hunn an dann déi Beleuchtung, déi. déi och extremst flott ass, dat muss ee soen, datt et am Fong jo eppes komplett aneschters ass wéi et soss war. Am Ausland déi bescht, dat ass elo schwéier soen. Also fir mech perséinlech déi oder déi schéinsten Erënnerung vläicht déi ech hunn, dat war zu Toulouse géint Frankräich, well mer 0, 0 gespillt hunn. De Stadion war ausverkaaft. Dat war, dat war formidabel, well de Match einfach, bon, d'Resultat war jo déi déi ganz Zäit enk an ech muss awer soen, och de franséische Publikum huet, huet déi 70 an déi 80 Minutt huet, huet hir Ekipp nach gedréckt, gedréckt, gedréckt an datt mer do am Fong resistéiert hunn, well ech ka mech, dat vergiess ech mäi Liewen net, ech stoung baussen a mer haten nämlech 4 Deeg virdrun hei géint, géint Wäissrussland gespillt. An ech hu geduecht, dee briecht iergendwann physesch an. De President huet nach virum Match am Hotel, hie hätt mer erausfonnt, sot den Trainer, haut kriss de e schwéiere Match. Sot ech, President, ech weess, haut kënnt der eng Kéier 7 ginn. Sou. An ech weess dat. A wéi et dunn 0, 0 an der Paus war, hunn ech, sinn ech eragaang an hunn ech just geduecht, Ok, 7 ginn et der elo ni méi. Dat, dat war, also hat de President scho mol net Recht, mir ginn et net méi. Jo, an dunn 60 Minutt 0, 0, 70 Minutt 0, 0. A mir hunn ech gesot, ok, elo ginn der maximum nach 3. An den Athletiktrainer, de Claude, den Norweger, heen war am Gaang mat de Spiller waarm ze maachen. An ech vergiessen dat mäi Liewe laang net, ech kucken heen an hee stoung just do, Déi schéissen eis keen. Awer eng Selbstverständlechkeet, eng Rou, déi, wou ech gesot hunn, herno, dat si Biller, déi vergësst net. Wann an da gëtt 80 Minutten, 85 Minutten nach ëmmer 0, 0. Ok, an dann op eemol, da gleefs du jo selwer drun. An dat war, nee, dat war, ja, dat war grandios. Och dann duerno déi ganz Stëmmung an der Vestiaire, am Hotel. An du si mer, duerno si mer an Toulouse gaang. Do wollte mer do natierlech e bëssen, do wollte mer e bësse feiere goen, well och nach Supporteren do waren. An do war do bal alles zou. Du si mer do och iergendwou an. Ech sinn nämlech den Dag drop vun Toulouse sinn ech, d'Sandy war op Toulouse kucke komm a mir sinn den Dag drop sollte mir eriwwer fueren nach 5 Deeg Vakanz maachen op Saint-Tropez. mengen ech. An ech weess awer, do sinn d'Spiller, déi sollte moies dann zréckfléien an do waren awer Spiller, déi sinn net, déi sinn net aus dem Bett komm. Do hu se missen jogge goen, fir se, fir se erauszekréien. Mee dat, dat, dat ass jo awer dann och e Moment, wou ech soen, do muss et sinn, do, dat war, dat war, dat war en Héichpunkt. Jo, dat war formidabel. Also, jo. Du bass elo den Dingschteelsten, eelsten Nationaltrainer. Weess de schonn, wou s dech a 4 Joer gesäis? Nach ëmmer? Also ech hätt, éischtens emol hätt ech ni geduecht, wéi ech ugefongen hunn, ech hunn ni geduecht, dat dote ginn, dat geet elo esou laang. An duerfir, mee ech sinn awer och keen, deen, deen, jo et gi och Traineren, déi maachen esou Kontrakter op laang Durée. Et war och deemools, wat de President d'Propositioun gemeet, zwee Joer. Jo, an dat ass ëmmer bliwwen, zwee Joer, zwee Joer, zwee Joer, zwee Joer, zwee Joer. Sou, well ech och net dee sinn, wann ech mierken, datt dat d'Verhältnis mat de Spiller oder wann dat mam Comité oder esou ni méi, ni méi fonctionnéiert, dann da soen ech selwer, da ginn ech. Ech bleiwen net do sëtzen, well, well ech sinn net deen, deen, dee kann, dee kann mat Leit zesumme fonctionnéieren, wou s de mierks, datt iergendwou Reiwereien und Problemer sinn. Dat wëll ech net, dat ass, dat geet net. Wou a 4 Joer? Gesi mer a 4 Joer, ha? Ech soen dat awer och heiansdo, heiansdo zum Sandy, datt, datt ech sinn awer elo, ech, an da kommt bei den Drock, ech si elo esou laang do an d'Loft, déi gëtt jo ëmmer méi dënn, fir datt mer, well mir si bal ëmmer nëmmen esou trappeweis no uewe gaang an déi gëtt awer elo, gëtt et méi schwéier fir nach kënnen eropzeklammen. An elo kann et awer mol sinn, datt eng Kéier, datt et eng Kéier erofgeet an ech weess net, wéi et ass, dann kommen déi éischt an dann, oh, den Holz ass ze laang do. Muss nach en neie Wand kommen an nani nanana. Sou, an ech wëll dat villäicht vermeiden, datt dat, datt dat soll oder datt deen Dag eng Kéier soll kommen. Also wann. Mee hues de awer eventuell nach sou Dreem, ech mengen déi soll ee jo och hunn, esou wéi Island et gemaach huet, fir iergendwann eppes an där Richtung, natierlech muss net onbedéngt op deem héijen Niveau geschéien. Et muss ee scho wëssen, datt dat, datt dat extreem, extreem schwéier ass. Mir, Island hat 120 Profien, mir hunn der elo eng 15, 20, sou. Do feelt nach e bëssen, bis mir dann dohinner kommen. Ech soen awer perséinlech, mat deem Modus, wéi en och elo ass, déi nächst Qualifikatioun fir d'Europameeschterschaft, do, do ass et jo esou, datt zwou Ekippen an all Grupp weiderkommen an esouguer déi drëtt kënnt an de Barrage. Do ass et keng Saach vun der Onméiglechkeet, wa mer e bësse Chance beim Tirage hunn, dat kënnt dobäi, well et sinn Natiounen, ech hunn et virdu gesot, et sinn Natiounen, déi sinn Während enger Period sinn déi op engem High an zinter déi sinn e bëssen, bëssen down. An wa, wa mer et do fäerdeg bréngen, datt mer eng Natioune kréien, déi vläicht e bëssen, e bësse manner gutt sinn, an dann ass et keng Saach vun der Onméiglechkeet fir eng Kéier ze soen, okay, mir maachen, mir maachen eng drëtte Plaz zum Beispill. Also dat ass net onméiglech, awer extreem, extreem schwéier an da muss bei eis alles passen. Wa mir eng Kéier 3 oder 5 Spiller blesséiert hunn oder gespaart hunn an et si wichteger, dann, dann, da gëtt et, da gëtt et. Nach méi schwéier. Awer et ass schonn natierlech eng Saach, wou s de sees, ok, dat, wann ech dat nach géif fäerdeg bréngen, da géif ech, meng ech, d'Pensioun huelen. Da géif ech, ech weess net wat, jo. Géifs de net méi wéi de Jogi Löw dann nach weiderfueren? Nee, dann, nee, nee. Natierlech géif ech d'Europameeschterschaft nach maachen. Da géif ech awer soen, sou. Dat war et elo, well dann ass jo. Hues de dat verstanen, fir, also datt deen nach konnt weiderfueren? Jo, ech dach. Jo. Ech dach, well du bass jo als Trainer, hien en ass Weltmeeschter ginn. Ech mengen awer, an, an dat ass, wou ech virdrun ugeschwat hunn, mir begéinen eis dann all zwee Joer, well dann e Meeting ass no enger Euro oder enger Weltmeeschterschaft ass e Meeting, d'Trainer an alleguerten, d'Sportdirekteren, an da gëtt eng Analys gemaach vun der UEFA iwwert dat, wou dann och Interviewe gemeet ginn. An do. Kriss jo Kontakt mat den Traineren an do muss ech soen, datt dat Joer, also dat wou si dann Weltmeeschter gi sinn, well de Löw an de Bierhoff waren do, d'Aart a Weis wéi se och schonn opgetruede sinn, do hat e bëssen de Buedem ënnert de Féiss verluer. Déi waren e bëssen méi héich geklomm wéi déi aner Leit waren. An dat ass, dat ass net gutt am Liewen. En anert Paradebeispill, den Didier Deschamps, wou och da vill Fransouse kritiséieren, deen ass jo dann och Weltmeeschter ginn. Duerch eis Affär vun Toulouse och nach hat ech natierlech e Kontakt mat dem. E kënnt och haut, kënnt en all Kéiers, wa mer eis gesinn, kënnt direkt hin an da laacht en an dann. Mee hien huet awer direkt gesot, Vous l'avez mérité, vous l'avez mérité. Hie sot direkt, an dat schonn nom Match. An deen, dee Mann ass komplett um Buedem bliwwen. Deen ass, den, ech si jo e klenge Lëtzebuerger, deen, dee bräicht jo, mee, mee kënnt all Kéiers do, da kënnt e bei mech an dann diskutéiere mer e bëssen. Deen ass um Buedem bliwwen. Do hätt en och kënne soen, jo, en hätt, et si jo och vill Fransousen, déi da soen, en ass och ze laang do, de misst ophalen, e misst hei an do. Als Trainer bass du nach ëmmer dovun iwwerzeegt, du kanns eppes beweegen. Soss, soss, an dat war de Löw a mengen Aen och. An ech, ech muss och soen, fir mech ass en immens kompetent, well wann ee huet d'Aart a Weis gekuckt, wéi se Fussball gespillt hunn, a seng Iddi och duerno war nach ëmmer, war nach ëmmer gutt. An ech bewonneren en fir déi Rou, déi en ëmmer hat, well en ass jo ganz oft medial attackéiert ginn. An ëmmer roueg bliwwen, ëmmer sachlech bliwwen. A vläicht ass em dat iergendwann zum Verhängnis ginn. Ech hunn nämlech och heiansdo hei zu Lëtzebuerg mat engem anere Journalist rieds, déi dann soen, oh du muss do roueg bleiwen. Da soen ech ëmmer, nee, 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 wann ech mengen, datt ech eng Kéier misst eppes soen, da soen ech dat. Dat passt Iech zwar elo net, mee ech sot, de Jogi Löw, deen huet ëmmer nëmme geschléckt a geschléckt an ewell ass roueg bliwwen, ass roueg bliwwen. Wou ass en, wat ass em haut geschitt? Esou. Duerfir mengen ech schonn, datt, och wann d'Medieleit dat gär hätten, datt et ëmmer muss dee sinn, deen astécht, Muss d'Enker eng ausdeels, datt och wa si dat dann herno negativ duerstellen, datt de net roueg bliwwe wäers an esou, da musse se dat maachen. Si provozéiere jo awer och gär. Mä voilà, jo, mee ok. Heiansdo awer eng Kéier soen, hei ech sinn nach do, ech mengen dat schued näischt esou. Maja, ech hoffen dann, datt ech dech elo hei net provozéiert hunn. Da si mer och um Enn hei an soen der villmools Merci, datt s der Zäit geholl hues. Jo, merci och, et war e Pleséier. Jo.